Divyashri Nandi Hills Monsoon Run, where history, nature, and endurance converge. Bangalore, Karnataka. Nandi Hills, the city's most beloved weekend retreat, is all set to host a one-of-its-kind running experience, the Divyashri Nandi Hills Monsoon Run. Blending the charm of heritage, the thrill of adventure, and the pursuit of fitness, this event promises to be a true celebration of the monsoons. Set against the lush, cloud-kissed backdrop of Nandi Hills, runners will take on a challenging uphill course that winds through mist-laden bends and dense greenery. Participants can expect a refreshing monsoon breeze and, if the weather permits, a gentle downpour to elevate the experience. This is a timed race, offering exciting prizes across all age categories, making it ideal for both serious competitors and monsoon enthusiasts. The run will feature two categories: half marathon, 21.1 km starting from Wow by Divyashri to the Nandi summit and back. 10 km challenge, a spirited uphill and return halfway route. What sets this event apart is its strong commitment to sustainability. The organizers are striving to make this a true green run by encouraging the use of reusable utensils to prevent littering, promoting community transport and carpooling to reduce carbon emissions, offering discounts for eco-friendly practices adopted by participants. Conceptualized and organized by Jayanagar Jaguars, India's largest running academy, the Divyashri Nandi Hills Monsoon Run is envisioned as an annual flagship event, scheduled for the second Sunday of every August. With aspirations of growing into one of India's premier runs and eventually an international attraction, the event has already set a high bar in its inaugural edition. The event is proudly sponsored by Divyashri Developers, a leading name in Bengaluru's real estate sector. It also has the valuable support of the Department of Youth Empowerment and Sports and KSTDC, Karnataka State Tourism Development Corporation, who are committed to making Bengaluru a global destination for fitness and outdoor experiences. Register today at www.nandarun.in to experience the So I'm Coach Pramod of JJ Active, and we are starting a brand new event for Bangalore, and we want to make it and take it to the international level. It's called Divyashri Nandi Hills Monsoon Run. This is going to be a fantastic run because of the terrain where we are going to do, because of the fantastic environment around there, and you will get a chance to run through the clouds, and that's why we also call it Modadatta Ota. Yeah, so please come, enjoy this challenge, and this is going to be a fantastic run on 10th of August at 6:30 we will start. And I thank our sponsors, Divyashri, for making this happen. So here is Ms. Ruchika from Divyashri. Hi everybody, here is to be part of the Divyashri Nandi Hills Monsoon Run. For us, sustainability isn't just a buzzword. We're really excited to be a part of this event, and because especially we believe that the active lifestyle, we are actively building communities to build on this, and we're really excited to be a part of this run. Hi everyone, here at Divyashri, sustainability isn't just a buzzword. Our ethos is about building responsibly. So sustainability, active lifestyle, wellness, these are all part of how we build our communities. So we're very, very excited to inaugurate the first year of the Divyashri Nandi Hills Monsoon Run. ನಮಸ್ತೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ. ಈ ಮಾನ್ಸೂನ್ ರನ್ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಕರ್ನಾಟಕ ಸ್ಟೇಟ್ ಟೂರಿಸಂ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ ಹಾಗೂ ನಂದಿ ಹಿಲ್ಸ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ತುಂಬ ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆ ಕೊಟ್ಟು ಮಾಡ್ತಿರೋವಂಥದ್ದು. ಹಾಗೂ ಇದನ್ನು 5 ವರ್ಷ ಸತತವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು, ಹಾಗೆ ಇದನ್ನು ಹಾಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಇದರಿಂದ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ಇದು ಟೂರಿಸಮ್ನ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ, ಡೆಸ್ಟಿನೇಷನ್ಸ್ನ ಇನ್ನೂ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ಡ್ ಆಗಿ ಪರಿಚಯ ಮಾಡಿಕೊಡೋದಕ್ಕೆ, ಹೊರ ರಾಜ್ಯದ ಹೊರ ದೇಶಗಳಿಗೆ ಪರಿಚಯ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ತುಂಬ ಇದೊಂದು ಅವಕಾಶ ನೀಡುತ್ತೆ.
ಹಾಗೂ ಮುಂದೆ ಇದನ್ನ ನಾವು ಯಾವ ಥರ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಇದ್ದೀವಿ, ಅಪ್ಗ್ರೇಡ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಇದ್ದೀವಿ ನಂದಿ ಹಿಲ್ಸನ್ನು. ಇದು ಸರ್ಕಾರದಿಂದನೂ ತುಂಬ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ನೀಡ್ತಿರೋದ್ರಿಂದ ಇದನ್ನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆ ಕೊಟ್ಟು ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಜನಗಳಿಗೆ ನ್ಯಾಷನಲ್ ವೈಸ್ ಮತ್ತು ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ವೈಸ್ ಪ್ರಮೋಟ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಇದು ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಇದು ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಈಗ 1800 ಜನ ರಿಜಿಸ್ಟರ್ ಆಗಿದ್ದಾರಂತೆ. ಇನ್ನು ಮುಂದಕ್ಕೆ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಇರೋದು 3000 ಜನಕ್ಕೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ. 3000 ಜನಕ್ಕೆ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಮುಂದಕ್ಕೆ ಅವ್ರು 5000 ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಇರೋದು. ಮೋಸ್ಟ್ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅಲ್ಲಿ ಮೆಡಿಕಲ್ ಇರುತ್ತೆ, ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಇರುತ್ತೆ, ಮತ್ತೆ ಗಾಡಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಪಿಕಪ್ ಡ್ರಾಪ್ ಇರುತ್ತೆ, ಮೇಲ್ಗಡೆ ರೂಮ್ಸ್ ಫೆಸಿಲಿಟೀಸ್ ಇರುತ್ತೆ ಅವ್ರಿಗೆ. ಇದೇನು ಅಂದರೆ ಇದು ಒಂಥರ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಇವೆಂಟ್ ಇರೋದ್ರಿಂದ ನಮ್ಮ ಟೂರಿಸಮಲ್ಲಿ ನಾವು ಅಡ್ವೆಂಚರಸ್ ಟೂರಿಸಮ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಸೊ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಟೂರಿಸಮ್, ಅಡ್ವೆಂಚರಸ್ ಟೂರಿಸಮ್ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಪ್ರಮೋಟ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಇದೊಂದು ಅವಕಾಶ ಸಿಕ್ಕಿರೋದ್ರಿಂದ ಕರ್ನಾಟಕದ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರವಾಸೋದ್ಯಮ ಇದನ್ನ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡುವಂಥ ಒಂದು ಅವಕಾಶದಲ್ಲಿ ಇದು ಒಂದು ಟೋಟಲ್ಲು 2 ಥರ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಒಂದು 10 ಕಿಲೋಮೀಟ್ರು ರೌಂಡ್ ಟ್ರಿಪ್ ಅಂತ, ಇನ್ನೊಂದು ಬಂದು 25 ಕಿಲೋಮೀಟ್ರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಡೌನ್ನಿಂದ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗಿ ಮೇಲೆ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಹೋಗಿ ಮತ್ತೆ ರಿಟರ್ನ್ ಬರೋವಂಥದ್ದು ಒಂದು ಮಾನ್ಸೂನ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ನಮಸ್ತೆ. I'm Misbah and chairperson of Rotary Bangalore Midtown Gen Next. We're very honored to partner with Jayanagar Jaguars in the Divyashree Monsoon Nandi Hill Run. And our attempt is actually to create awareness of the biodegradation that's happening in urban spaces. So we're stepping in to encourage all the runners to support planting saplings in urban spaces. Our goal is 5,000 and more samplings, and we're very, very confident that with our runners, we'll be able to create more greener spaces in Bangalore that we really, really need today. And we're going to do this with a fabulous organization called Blue Dots Foundation. So that's our philanthropic cause with JJ, and we hope to continue this partnership over the years to come.